jalan. Ih, amat manja jelema. Eh, enggak. Pokoknya né muani to kasar saja né. Cang pokoknya sing nyak madak, pang sing majodoh aja tuh. Ya, kenapa? Ya, kondén cang anggon tunangan, kondén cang anggon kurenan begitu carane. Saling bakat cang anggon kurenan bisa cek tendang cang. Makanya Mang Pidan nak mamita sing anggon HP Pidan. Usung jemaah sahabat timpal set kita malah berjanjian. Cek-cek begini. Si cocok aja nih. Ngalih kamar jak dua, toké bengetarang. Sudah muka baju, toké nengok kena di beli dua, memunyi, bede-bede. Bede-bede. Bangpo. Bangpo. Bingpo. Ayo dana punika, dana ngawe ngirang ati. Apa dene? Rajin ngomong panak demen. Da ngawe takonan undang, da gawe keweh ngeretin. Da ngenak undang, pembina adi keweh. Da ngawe anak bojo, da ngawe nan sakit ati. Nyen. Nyen yo. Kalau pelajin menjadi lemong di jauh di Cibali ninggal di Sangeh. Nyen senawang gumi Sangeh. Nyen. Dini bojo, kita modal, masih kita bojo modal lah. Ama, ama, ama. Gending. Adi ngindang. Gendingan, gendingan. Oh, gendingan. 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 Sawati gitu kan. Sakit titiang Gusti. Nyen kanti gegunung mererot. Aduh. Titiang ngrereh menjero niki malih, titiang polih ngaturang ayah mriki, Ratu. Nggih. Dija ya malih dané tiang niki. Dija malih niki semetoné, Bu. Sareng puniki mangkin. Kari di pura. Nggih. Ida sesuunan kari ngluhur, titiang sampun kocap dados nggih, nénten kénten, Bu. Mari jebos aturan mriki, nénten budal nang sira nonton tiang mriki. Nggih, biasa sareng puniki Ibu tiang niki. Ampun, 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 nggih, Bu, nggih. Nggih. Oh, kénten ampun patut. Nggih. Patut kumasang raga tipat, dumun bekelang mriku. Ampun. Nggih, rauh kénten becik niku, Ratu. Oh, dedané tiang mantan niki ampun seneng. Aduh, tiang tan seneng aturang ayah mriki. Ping kuda ja tiang aturang ayah mriki, pasti tiang seneng. Napi malih penyanggra penyambut tetep luar biasa. Ratu, wau rauh tiang mriki, do niki ampun bapak tiang sibuk niki, do. Do. Becikang, Pak. Oh, ngantuk gelas modal tempeh, do nyanang gelalak keluluk gelas. Ada, kénten nyen becikné to dané tiang mriki to. Oh, kat tiang mriko sampun sapo ring panitia dué. Aduh, jena tiang kena pepayas mriko to. Oh, unteng jit negak mriko sampun ijuk istri-istri Ratu, samian istri-istri dépot wénten nyamak gelas, wénten nyamak nari, wénten nyamak kopi, wénten nyamak gula. Makinyukan jit ni majalan. Durusang, Bu. Ajeng wedahin. Nggih. Sangan nggih. Apa iya iki ana kal tunas? Oh, nak yang ngaturang ayah gumanti kal tunas kan kénten ya apa. Mangkin di karya agung ampun 6 sasih, sampun lintang tiang polih ngaturang ayah mriki. Mangkin nutugang karya malih tiang ngaturang ayah mriki. Oh, benyangan sira ja dané tiang madué karya. Karya ring Belanjan. Saget niki penabuh tiang wénten ngantén, niki pakelih tiang malih bidang kal ngantén. Ya boleh mangkin ampun amprah mémé. Ijo tiang rereh tan polih kadi ragané to. Kadi truna lagut bagus. Ampun dados kelian. Tiang demen. Bangga tiang polih. Ningak ragané to. Wénten masih sempat. Adi dia ampun tua, tiang ketemu aja pakelih. Coba mémék kari bajang. Ketemu aja pakelih. Bisa mémék majodoh nih. Cangkemné makenyem, basangné bulat kan gini tuh. Masa raga ketemu aja dadong cablak gitu tuh. Aduh. Ada jati tuh. Ratu penabuh tiang ada. Oh, cek magenep ikan lo ragané jati tuh. Iki demen tiang Ratu penabuh kompak. Sepanan tiang ladénin penabuh dué, angkal ampun di gumi seni tuh. Napi malih tukang kendang tiang di Ratu. Bagus nih. Nanging kacamata selem tuh. Uli mara tiang nengok, uli pemedal ampun inget tiang kén masa lalu. Ini betunangan tiang pidan. Bilang anggur si tiang anggon kacamata selem. Petang-petang anggur si tiang sing depok sako kaplok tuh. Ya nganggur si tiangé. Kalau menap. Ya ada kena apa sing? Ngomong tan bani. Oh, tiang penasaran bana, nah kéngkén teka melali mai bilang peteng makacamata selem. Mula ulian gaya apa ulian sing nepukin gitu keneh tiang. Oh, ulian tiang penasaran, tiang ngerayu malu nang sen. Bukalah kacamatamu bila kau ingin memandangku. Tak perlu kau sembunyi, curi pandang, malu dong. Ah. Gelising-gelising nyanan menék panggul kendang. Yén panggul kendang ya sing bani, takut ya. Yén panggul ragané oke lah. Nah, jati tuh penabuh bagus-bagus, ganteng-ganteng. Ya darahang di ambangannya sedang tajep, sedang mangan, ah. Oh, cek gigis sama ya nabuh, bocok becik tabuh, pamekas niki tukang suling tuh. Yang di dekat di jeroan ningehang munyin suling Ratu. Pesu kiap yang tuh. Ulian kelangan ningehang munyin suling, cén tukang suling tiang niki. Cén tukang suling. Wah, wénten ke suling. Olengi sulingnya. Oh, niki. Oh, lén tuh. Yén suba nak bagus, rejek kan wali ngedeng, padahal pun dua. Kan sulingnya, Gus. Kudu ngaba suling? Oh, besik kan ngaba suling? Eh, ngaba to. Ya begitu kan ngerayu to. Niki Pak Kelih yang ngerayu, jangan ya. Rajin yang ngerayu. Pak Kelih kan dulu nganten. Kayak niki penggelis boleh tunangan aja yang mémék ngerayu. Niki ngalpon lah tunangan. Contoh. Jero Kelih. Dados tiang mataken. Napi perbedaan gedung bioskop sareng tiang? Napi perbedaan? Bioskop lebih modern, kalau gedung lebih. Menghina. Penghinaan lebih kejam dari pembunuhan. Adi nu hidup-hidup dadong membunuh. Salah. Apa perbedaan gedung bioskop ngajak tiang? Kalau gedung bioskop tempat tayangan film. Kalau tiang tayang Jero Kelih. Contoh kedua. Mametang lugra di tiang Ratu Déwa Agung Putra. Déwa Agung Putra. Ais, pura-pura kan sini nah. Ki sedang malu pangul kenang. Nyanan bungut di kapluk. Mametang lugra di tiang Ratu Déwa Agung Putra. Dados titiang matur. Nah, aditan. Sombong raja muda. Raja Muda Sancaya Dwipa. Dados titiang mataken. Napi perbedaan wang sareng Cokor Déwa? Adi kapisaga takon. Kan uning, adi belog Raja Muda. Belog, belog, jangan terus terang kan, aku belog, belog, yang padahal bagus tuh. Oh, yén sing sedeng panak mau jangan nyebut. Perbedaan wang sareng Cokor Déwa, kalau wang masuk di kantong Cokor Déwa. Kalau Déwa Agung Putra masuk di hati saya. Nah, tuh. Contoh di gua ngerayu nggih. Nggih. Oh, ya pasti kalian lu kan cewek. Aduh, ampura Ratu Dané sareng sami Ratu. Di gua lanang-lanang pakrimik di dua apa aja petang cablak tuh. Nika nak titiang liang-liang aturang ayah mriki. Kemawinan titiang buduh matur to. Pengkayun dedaden titiangé seneng sareng sami ten kénten ya. Titiang dong sampun liang kan bayu ngaturang ayah mriki. Pamekas niki berkipas ya lu kumbung tawang kan kan. Banyak kan cari ibu-ibu mriki ya Ratu, rajin-rajin biar cantik-cantik tuh. Rajin ayah di pura. Ya niki lu kumbung kan, kan di pura ngero. Oh, ada nasi kotak kok bangun. Dilakukan nembus jeng sun payas nih. Rai, nah. Rai, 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 cué. Cué. Uluk apa besar kapas. Nyene, nyene, nyene. Nyene, nyene, kéngkén jaté mula sing kena menyingingeté no. Kenapa menyingingeté, Ben, matakon? Ya, Ratu, nih, sebelum kembang nyén kadén nih. Ratu, pelitan bungutnya do. Betawang ibu bakal ngayah, bles, ketuang ibu tuh gaya kan, bisa gelur. Dong, sing tawang gitu, ling duni caba begitu pesu besi ago, jadi dia. Ling duni aja pal pengocet. Ah, ling duni jadi tuh dong. Suka. Nah, yang kita ngoyong, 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 jadi tuh mana sang rai. Ratu, megel deh tuh. Nanti, dab-dabang, dab-dabang déwék lo. Oh, sangane. Nah, pangké sebelum tuh, irian déwék liang, liang aturang ayah lo. Ngudiang pragat kesiap-kesiap ngajak timpal. Salah. Jatene sing kena menyingingetin timpal sini. Pesu uling gelung kori kaden sing luh, ha? Yen, kaden ni. Kaden nak talanang ngeluluk uling ditu lho. Jaten mula seken sing kena menyingingetin. Sing kena menyingingetin. Dak ketuang ibune pang sing lek aden cang mai biyen ngatur ngayah. Pang sing lek. Jani cang idih kenyi diastun jelik nyinglah timpal cara cang mai ke pedesaan ngatur ngayah. Ajum deh nah. Ajum. Bener. Ajum pangkengken. Ajum pangkengken man, kalian saya ini kejegegen jangan dini. Bih Ratu. Sing joh ngalih sae. Sing joh nyiman ngalih sae. Uling dini, Pok. Dija to? Liu man ngalih sae. Dija? Itu di alas palo. Ih, nengeng madan. Tuh, madan nak ngajum kita bunyi. Sing kanggo. Bih Ratu, dini dija man ngalih sae? Ya, dini di gumin sanggih keweh ngalih sae. Dengengang mato. Istri-istri konyang cantik-cantik, langsing-langsing. Men? Dini sing mana sae? Men dija nyinyi dah? Joh deh. Dija to? Di Jakarta. Di Jakarta? Oh. Iya, lali cara di Jakarta nyen. Ada penyanyi yang terkenal. Penyanyi nyen to? Wajahnya cantik, suaranya merdu. Nyen to? Yuni Shara. Oh. Iya, lali cara di Jakarta ada madan penyanyi Yuni Shara. Yuni Shara. Iya, cang nyen. Yuni. Yuni nyen. Saru. Mara luh pesu. Bengong jero kelih. Adi nah, jeng. Ait. Maksudnya? Cingak uling beten. Uling beten. Cingak uling beten batis. Benah beten mula batis tongos man di duur batis. Di duur batis ngado gambar. Maksudnya sing ngado gambar apa? Di duur batis bebaong saketan tuh. Amat saru jelema ni. Dedeng repot ini, cek sibuk ngurus dukun cang weh. Egen, jadi cang oleh nyi. Apa? Sing cang ada bagian, sing cang yakin bagian, udah nyi repot saja. Dah sombong. Apa nang guguna, Bu? Kamis ni bungut ni. Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakinang bangkiang, apa nang gugu. Yen saja bener sing nyakinang bangkiang, dunia nak lek-lek, belum ceno dongo situ ben kedang tiga, peman di sako nyelelek. Nah, tuh. Aji seger. Hei! Emang aras jajang pengelar. Matiang, matiang, matiang. Sing juari goyang bas keras. Aja, ya. Mererot YouTuber dibuka. Adi sing juari. Ada nekep cunguh dugan cang goyang. Mirip berpikir YouTuber. Apa pikir? Yene man ngentut ini ya bon pasti. Sing gitu. Man. Cang pedalem cang ne bapak ne mudang batuk. Mudang batik. Geger. Bingung rasane. Adi gitu? Pakai lu semeton apa dah? Weh, weh, weh. Coba, coba cingak, coba cingak. Hah? Ini jelema apa punya metaluh nih gitu. Yen gitu, udah nak wani kalau laki munafik keadaane. Munafik kayak sekarang jelema ben penyu metaluh pura-pura dari Cina beli kantri 1 kilo. Artinya? Pura-pura bapak tuh menghina padahal cintanya setengah mati gitu loh. Tapi cek apa jo orang yang amat sangat bersyukur dan terima kasih matur suksema majeng ring sesuunan ini. Apa mengapa? Pendo peman mai ngatur ngayah. Aduh, amat. Di subane di kedua kalinya dong, Dewa Ratu Rai. Kengken. Sing amat-amat saja liang bayun, cang. Apa mengapa? Mara, cang kecunduk ngajak jero klian. Duh, Dewa Ratu aget, aget cang. Aget, kengken. Nih, pemirip calon cang tawang. Beledang sesone dina bulan cang nunas jodoh sing kepica. Begitu. Mara tunian, mara nekat dini langsung sangrona ken klian dinas. Dewa Ratu truna muda klian dinas. Ganteng. Ada pang seken, Rai. Seken kengken. Pokokne cang terus nunas ijo mara kengken ja carane pang idang cang ngatep ngajak klian dinas ini. Tiang nunas majeng ring Ratu, Ida Dani sareng sami. Sarengan di pos kelas titi pang nyidang tiang jangkep ngajak klian dinas. juari né dong Déwa Ratu. Kéngkén? Eh, buta mata. Maksudnya? Sing koreksi diri. Koreksi diri kéngkén cang oleh né. Monto ganteng né to. Terus? Iya to. Yén monto té ganteng cara jero klian, klian dinas. Pasti ké suba calon, calon né kéngkén? Atau tunang né cantik, langsing. Men yén kanti kliané nyuang cang kéngkén? Itu kan édan. Édané dija? Itu kan sama dengan ngutang gendér unduk céngcéng. Apa to? Ngutang ané jegég unduk céléng. Ya, unduk. Eh, gigisan gedé, Bu, gigisan. Oh, iya. Ibu setuju apa sing yén tiang ajak klian dinas é? Iya. Matangi dulu, Pak, ya. Nah, tuh, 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 tuh. Aduh, ya bujang kan pakaian. Ai, aduh. Aksiang jebos majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami yén saksinin. Mrikiang jero kelih. Pastika sampun pakrimik masyarakat dué makasami. Pakrimik ban serasi, eh. Niki wau tiang becik madué klian dinas. Ah? Ragané rajin. Terus? Merakyat. Ah, bener. Kreatif. Kreatif, eh? Idah-idah lunga nanteng tremos. Cila masih nawang. Santai, santai, santai aja. Aja, yo. Santai aja. Santai. Jadi gini, nah, singkat kata, singkat cerita, yang sing itu jero klian. Kemudian? Mapan jero klian nu truna. Mah? Pang ada masih ajak mekengan jumah. Nah, iki olas énggalin juang ya. Ya, banyak, sekan-sekan, ya, barang merintis dari nol. Anu gedé dadi klian dinas dini, yang keluar ngalih gaé. Mémé ajak bapak di pelangkir aja. Oh, yang di pelangkir. Jodoh kan sing bang cang ngalih gaé, itu cek cang ajak dadua kalau kerja keras. Nah, sekenang dia no. Bin pidan rencana kal juang né. Pang sing énggalan menék berat badan yang bin. Hah? Oh, Ratu suksma. Adi suud Galungan. Banyak Galungan juang jero kelih. Adi banyak Galungan? Iya, napa, pok Galungan, aturan masyarakatnya mambe gratis. Brengsek, iya. Dong bas juari. Maksudnya? Jero kelih. Juang tiang. Oh? Cangkemné makenyem, basangné bauledan kéné to. Adi uledan masalahnya apa? Iya, Ratu. Ada jawabné. Apa? Tapi sing raos. Man, dalam hati? Dalam hati. Apa dong? Magending. Kéngkén? Mana mungkin selimut tetangga hangat di tubuhku, malah sesak nafas. Udah gitu banget. Iya, nyi mula luung seken matimpal ngajak cang, sekenang jero klian jani mumpung nu truna. Yén nyak saja jero klian ngajak cang. Diastun ragané dadi klian dinas man gajih dini. Ah? Orang yén banyak ragané ngajak cang hidup cangé amat sangat sederhana. Sing demen hidup kemewahan. Seken, sekenang, sekenang. Eh, santai nah, santai. Kenyem nah, Rai. Cang mara nepukin kenyem dén berlangsung anyang-anyang. Ajan kéngkén, carané pang bakat ja néné no. Ajan aja mungkin ja liu lanang-lanangan ini orang ini bagus, abedik yang sing ada tertarik. Cutet nih cukup satu saja. Yén tukang kendang né ngalih, sorry. Eh, sombong lo, ha? Sombong lo, ha? Cang gendot. Aduh. Cang gendot. Aduh, sorry kan ngoyong-ngoyong dini lo, Jero. Ais. Eh, jolas dia lagi ngalih yang nah. Ulin tuni geledekan kadén sing tukang kendang. Menyen kadén. Bang berak kadén batu makaput kasur. Ini mana jelema? Aduh, aduh, kayak gini tuh, kan, pokoknya cang sing nyak cukup nih kan, Bang. Ajan pokoknya cek kudiannya cek pandangan matanya pertama begitu menggoda, Rai. Nggih, mangkin tiang matakon dumun jero kelih, linggah madué carik. Hah? Iya, linggah jero kelih madué carik, cocok nuan niki. Adi gitu? Tan perlu ngeroda traktor. Mana apa? Jeg niki glalak luluk kan carik, jeg gebuk carik. Sing nang gledekan jani mo. Bo. Mimpi adi mo bolong gledekan yang jani beli gitu aja. Yén kéné modalé kéngkén ada sing keneh beli gedéné ngajak iya. Dalem timpal. Maksudnya pedalem, pedalem timpal tuh pedalem tunang nih. Jelas. Kiolas kutang tuh. céléng. Eh, seken ya, samian niki nggih. Samian rauh 17 ané ke pernikahan titiang. Ya, sing perlu ngaba baas kilo, gula kilo, sing perlu. Sing membutuhkan nika jeg kaga kan bakta kén blakas ké. Mangkin jero kelih mataken. Hah? Seken mbok agudang ngelah pipis. Kénten, kénten dong. Seken mbok agudang ngelah pipis. Seken agudang ngelah pipis. Seken, seken kéto nak, eh. Seken. Yén suba seken agudang ngelah pipis, to nak ngelek-lek mai ngalih gaé. Ija aja ni calon cang soléh-soléh. Cang sing ja ngalih gaé, mai nak ulian cang dot ketemu ngajak ragana. Nak cang kenal di Facebook lah tawangi. Jeg binyak da ja yang bang, ajan jolas jeg nanti kan menyuang itu bang nenek bapak gimana? Dia meniang nah. Lakon sekenang ni nah. Cek lima. Seken jani kelapadane jalan cang jengah cang ajak mantan cang. Yén mantan cang pidan bagi cang to bebagus ganteng. Kéwala né jani ni calon cang jauh lebih bagus kén mantan. Mana di suud ngajak mantan kok bagus. Ingetang, ingetang niki, sana di muka niki, jeg penekang nih, penekang nih, edengang niki calon lo kumuk ingetang mesti niki cekesan, san saja bohong nih. Niki apa sih? Eh, adi cak anak kena mau maksa. Aja babang nih, babang nih, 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 di muka jauhnya harus di sini. Nih, klian dinas sangeh calon kurenan lo kumuk gitu. Masih itu cek aneh kesangsot dong. Eh, jelema macam-macam dia. Jani, bejani, beganti payu, serep pengit, jangan ini di sana. Man, cang matakon malu, nak kéngkén suud ngajak tunangan né pidan. Awangi. Éngkén. Pidan malu kéné potongan cangé. Ah? Padahal pes cang kudang juta kadén suba telah. Anggon cang ngibur ukud dan liu né. Apa ja tagih beliang cang. Kija ja tagih lali aja. Genap-genap. Kaplak di tempat nepukin jegegen kencang, nadak cang kalina. Numpang cang mulih nang. Kalina lo. Kalina. Numpang? Ah. Aget luh kutang di jalan. Terus? Ya luh kutang di tong sampah dong, bawa bang ke TPA lo. Dong jani ledang saja sesuunané kecunduk cang jani ngajak jero klian. Dunia anak bemancang curhat di belakang. Orang cang iban cang sayang taén patah hati. Langsung ragan masaut. Éngkén. Duh, sanget dong. Hah? Mirip jani yang jodoh GR gitu, Bang. Dong awinan semangat kena cang atur ngayah. Pasti ngipi lah déné. Meli tiang patah hati. Tunangan tiang magedi. Arep mai jenengé tolih. Musik go bener tolih. Ngajak anak elo alena nipi sanja iya suba kawinan. Bang cang gending klian dinas, tukang kendang né selem né bengong, ya. Pasti berpikir. Apa pikir? Adi dueg céléng itu magending. Beli tongosin ja tiang dini. Kemudian, kemudian nih. Padahal majujuk nih. Minggir jeruk ya. Nah, makin, makin dumun. Napi karya tiang ini, wédang napi téh? Eh, cang yé anget géleng nah. Luh sing. Man. Ibu-ibu, sira ngaryanang tiang wédang wau. Niki Luh Kembung karyanang wédang. Apa? Ampunang dagingé no genis. Man apa isiné? Karbit dagingé. Beli tongosin ja tiang dini. Pang ada aja tiang nutur. Sebilang inget tiang makita ngalih, bas kaliwat tiang kajatuh tresna. Eh, Dek, Dek, Dek. Eh, cang ten bayang. Apa? Apa? Persis. Cara apa? Cara Rejuna matapuk. Ada. Bodoh nu kén céléngé. Rai. Terus cang makita makan klian. Mapan bonkahné stroberi. Yén biasané tukang kendang tuh pasti karpet yén bonkahné. Aja yén né cek kadang cang kudiang, cang kira, cang seget. Adi bangun jadi né murus né. Ah, sing tega jero. Amun jadi né baru kian brengsek né. Tuh. Masa calonné kal bangun cara ngedet punya Jepun. Pang mesra nah. Ratu, pesu manjané jelemané wé. Oh, mendo gedéna menderen. Wis. Tukang kendang, né kulit selem. Baik, tulung aja bos sing ngidang, liana didang. Naik jolas sih. Sing seken-seken. Naik tulung aja bos. Naik tulung aja bos, tulung. Mengian konéné kelola satu, lagi teni amat ya. Hah? Malam jero kelih naik. Ayo, nggak ada yang ngidang. Kan ngidang. Kan ngidang nyangkol. Panggalisan bakso mangan ke. Sing seken-seken naik jolas seken ngidang sing bangun wé. Batisnya sakit. Mai bos, bos. Pesu mayar. Nang ada setiba jolas ngidang sing bangun wé. Ada yang repot, ha? Jero kelih perintah, ha? Jadi geger ke lemah, cang negak. Ratu, jolas cang nunas ulung, Ratu, jalané sareng sami. Dong kéngkén unduk kéné. Aduh, sing ada bertanggung jawab dong hukum. Iya, ada tanggung jawab. Andina, jolas masih ada yang bos. Nah, seken-seken ini langsung bangun nih. Ini jolas dulu ini bos. Jadi kéngkén jalanan. Nah. Kéngkén ini nih. Apa pedih nih, nih? Nyén kalau ajak pedih di main lagi matian. Pedih bunyi. Ajak ancet batis yang nggak diurus. Tuh, kita jalan pang mesra. Seken-seken yang nyidang sing bangun ajak dadua, ajak dadua. Amat manja jelema. Enggak. Pokoknya nemuan itu kasar saja nih. Cang pokoknya sing nyak madak, pang sing majodoh aja tuh. Ya, ngapa? Ya, kondén cang anggon tunangan, kondén cang anggon kurenan begitu caranya. Saning bebakat cang anggon ukuran bisa cek tendang cang jumah. Jaja satu, jaja uli, yang muda jangan beli. Jaja satu, jaja uli, yang muda jangan beli. Ya. Engkén. Ba ja tawang truna pasti sing pengalaman, ya. Maksudnya? Jani ajiné goyang, bedik, nah. Oh, amat buduh jelema. Negak mu, negak, negak mu. Hilang ba bayu, ternyata ada bin gantengan. Swastiastu. Calon cang nih. Ah, kok cang calon? Calon anggota dewan. Oh. Mriki jebos Bapak. Jangan. Naik. Biasa jelema nih. Nenek. Aduh. Kéngkén, kéngkén. Pedalem. Adi pedalem? Ratu. Kéngkén. Pasti sing dan kena titis nenek. Nggih, Bu. Nggih, Bu. Dong nanti kéné potongné, Gus, Gus, Gus. Apa masalahné di kéné potongné? Ba jelema juari, kan? Awak kondén kenal, suba ngawang-ngawang. Aja. Oké, Gus, jak lawan, Gus. Lawan, Gus. Ah, iya, toh. Tuh. Mundur dong, Ratu. Né jelema mata buta né adané nak bagus kuning. Oh. Kemudian jangan kebengkak ini. Mriki jebos, mriki jebos. Digendongné kéngkén jajan tangap-tangap nyelpek di punyan jako. Ais. Mangkin titiang nunas. Bagus kenying adané. Sira dadosné, sira wastan? Eh, cang kenal, cang kenal. Nyén? Cang malunan bekenal. Eh, nyén adané? Lo kodén kenal bejuari ngawag-ngawag. Oh, menyi. Iya, cang uling pidan bekenal. Menyi adané? Adan lumrahné. Nyén? Tulalit. Tulalit, eh? Tulang dan kulit. Serius? Sira wastané? Sira wastané? Cok. Cok sira? Becok. Ada nak cokorda. Kéné kena adi ada cokorda tuh seleng dia. Nah, malah jadi kéné, Cok. Yang ngidih terus terang, nah, jolas, ada keresepan semunyi yang mana. Kemudian. Eh, semeng-semeng bangunang ragané. Begitu. Langsung ke warungé meli bubuh. Begitu. Yén ba meli bubuh, dot doné sesep. Jawab. Apa? Mbok lo. Hah? Tiang ngidih kén mbok. Udah. Bedik kén ngamah nah. Sing cara céléng, wah. Eh, di depan tas semua asan jak gedanang tas kena, wah. Tuh, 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 tuh. Sing jelema ada gitu. Udah tumben tiang buka kéné. Rasa butuh ketenangan. Tadi rasa jatuh cinta. Nah, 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 jauh-jauh jadi nih. Eh, gerang selah. Ya, suba jelék menghina, Ben. Dong mai cang apa panyak, pané patuh ngajak nih, dong. Bilang kita mangkuan beliné, gegatan masih ragan beliné, sadi tiang kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Pelet ke Bali, ya mula lengket. Swastiastu. Amat johné, eh, lo, lo. Amat johné drastis sana sané tuun né. Maksudnya? Ulian jero kelih jani nak umur 17 tahun lo. Adi 17 tahun orang ini. Mendo maro tumuh kumis muda tuh. Mriki. Mriki nah, mriki. Ah, kebebet san jelema. Nah, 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 kerauhan ah. Gaya den, Bu. Engkén? Mara ngelah kurenan bagus. Bang, nyilih cepok engkén? Iya, kan anu ni dong. Tawangi nak lingsir mara, oh, engkén. Mara desek yang kéné ragané. Apa ya ipian cang di pisannya. Jani kéné carané. Engkén? Rayuan sing idang gendingan sumempan. Ban sing pocol cang ajak nyi mai ngatur ngayah. Ajak ngatur ngayah tari pedolan. Nah, pang lebih rame, pang lebih seneng dedane. Kemarin. Ini nak gumi seni. Cang lanang-lanang akéh. Kén jemak lo pasti dua meninggal. Eh, matiang, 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 stop. Ya, apa masalahnya? Apa masalahnya? Engkén? Aduh, saing ini. Pang berat ada lagi. Eh, ngudiang di peteng moyong, Bu. Ditu édéngang ragané pang patuh. Dong Déwa Ratu, padahal tunian cang di jeroan lek sajan metingtingang. Kadén cang iban cang gedé, dong, gedé nang kencang nyodok dini ini dong. Celana matané jelema. Mat, mat, mara besik saing. Hah? Dua, nih, benangnya di bos. Ah, dah kata. Kén, kén. Pedalem ibu nih. Adi pedalem? Matangi jebos, aduh, aduh. Batisnya sakit. Dong aing celang matan lo. Gambaran, gambaran, gambaran. Iletnya nak melinggih tepuk pada ngalih. Mriki lah, mriki. Mriki. Kan kéngkén. Mriki lah, mriki. Ais, ais, tuh. Amat jejah nak itu. Pedalem nak truna né, Nyi. Rai. Engkén? Pedalem né truna né. Adi pedalem? Padahal siteng san bodéné. Men engkén? Mara jemak cang angkat tangan ragané. Apa masalahnya? Ampura, Bu, tiang gelem-geleman. Iseng takon cang gelem apa, Gus? Asam uraté kumat. Eh, jani kéné lo. Tunian kan ada mana lo tugas di rumah payas di jeroan. Iya. Pak Pecalang. Dija to? Pak Kumis. Ah, titiang nunas majeng ring jero Pecalang, Bapak Kumis, durusang. Ngiring-ngiring durusang, ngiring sareng-sareng aturang ayah. Biji ragané niki. Padahal semalu mau ngamprah jogét. Mriki, Pak. Pak Kumis. Ayo, model lanang-lanang itu. Padahal pisan lho. Ya, Ratu, puniki lemuh jogét yang ada kayun ini. Oke. Bebeki lanang-lanang aja. Adi bebeki, Pak? Ada bongol, mara jemak. Jemak ané truna ngelah penyakit asam urat. Nak ulian jejeg. Ya pelih cang mitis dadi anak. Nak ulian jejeg. Sekadar nak muani, pok cang melaib, Rai. Alah, tuh. Padahal yang ini di kumis ini cek samian lanang-lanang bukan masalah tuh. Mati, Rai, padinga. Nah, nak tuh di pamekas lo. Adanya lantas déwék I Céno Galah ngaturang ayah. Ritatkala cara jani ada karya nuntung karya. Nggih, déwék mah ngaturang ayah mangkin-mangkin lo. Liang saja kena jani. Yén dimuni-muni dija ada sebab. Rasa bangga. Mawawah-wawah tiang bayu ngaturang ayah. Mapan ping kuda ja ngaturang ayah panyanggra panyabut tetep becik. Nah, saja nyentuh rai, jeg merasa bengong saja déwék masyarakat ini bersatu kéné. Ayo, pekede, pekenyung. Dong Déwa Ratu. Ané ngranang liang bayu sing jadol, ya. Men yén cara luh apa né makada liang? Mapan di déwék mang, bin mai ngaturang ayah. Di suban ada, ada madan dugdug karya sing gedé. Apa buin lantas sing déwék dadi tukang sanggra. Iya, Ratu. Taman lantas ngaturang ayah, nyanggra para uleman makasami. Dija alih di sebet nyén nawang ada salah sinunggil para uleman. Para uleman. Oh, di truna. Saja lantas ento jodoh i déwék amat liang ngaturang ayah mah. Nunas jodoh mah. Tuh, pedija alih di sebet. Ratu, madaya pang saja cara raos luh élo. Durung, ya, cukup. Ratu. Babaosan. Sapa sira menawi prapti? Né miribang para pamedek né malinggih ja, ané meneng ja, mara prasida rauh lo ngaturang bakti lan sang jalan rai jua pedasan. Nggih, semua luar biasa. Ngetaun maan ngayah niki, bin taun pasti bin mai. Yén ada nak ngalih. Suksma niki ring semeton titiang sareng sami to. Pidan karya agung misi Calonarang. Jani ten si bojog gén. Parkir dajane ngenceh bojog dhuwur. Tapi luar biasa nak gumi niki. Ulian bojog nekang pipis kok, nglenan suara lu. Cek, cek. Tes. Kok sing dadi orang bojog berarti. Ulian bojog. Masa dikeras-keras yen pesu nyanan lu. Nah, kalau niki luar biasa suksma. Asal maan ngayah mriki nak uger-ugere pingit. Nah, kalau ada iraga di Bali sing dadi campah, sing dadi ngawag, sing dadi aja wira. Niki contohnya. Sananing daging bawi ten dados ngranjing ke pura, uger-uger to. Iraga generasi muda harus nawang to. Adi bisa. Nak kéngkén lah dé. Pang kéngkén kuné, bisa dadi ngawag. Pah. Nu kén percaya sing dadi kéto, jumah tiangé to. Galungan harus nampa céléng ajak kebo. Harus yén ngelah pipis. Yén sing ngelah pipis sing dadi. Yén céléng ajak yén kebo kan mal jadi. Nah, kéto uger-ugere jumah yén Galungan koné pang nyidang nampa céléng ajak kebo, nampa céléng, céléng angon ka tebén, kebo koné munggah di kemulan, pang makelo koné leluhure wareg, kéto koné. Yén nyidang bin bé badak tampah. Pangatiban leluhure wareg. Nak mula ada bisama kéngkén ngudiang kéto pang iraga melestarikan kebo. Nah, di Bali niki kan agama niki, agama Hindu niki agama lestari. Agama pelestari ngudiang angon semat, ngudiang angon busung ngaé canang, pang tetep iraga mamula nyuh, karena nyuh uling di akar kanti di muncuk maguna. Yén ada nak gelem kena cetik, kena keracunan, bungkak nyuh gading angon. Loloh. Yén ada nak ngelah penyakit ambéan sing pegat-pegat, bolné melontot, tot. Apa anggon? Lengis nyuhé anggon, jangin ané madan, apa adané? Ot busung. Didundun busungé srét, aut ot uli-uli duur kebeden srét, tatakin ben lima, campur ben bawang, bawang suku tunggal, jangin pih balian tadi di paling ada. Karena tiang mah nyoba pidan kéto, orangnya tampel di saung jete plak 3 hari seger. Misalnya kalau dia kira set tampel di saung jete set 3 hari mati. Ternyata lengis gas sama. Sing ngis nyuh. Nah, iraga di Bali bahajaina pidan patut iraga di Bali. Ada binatang buron bojog. Beduur angon kober. Sing ada céléng angon kober, bojog angon kober. Kita menghargai binatang. Cicing angon bedogol karena iraga di Bali ini kan mangkin sudah mulai dikotak-kotakan. Contoh, ada penyakit mangkin flu burung. Flu apa adané ané siap-siap untung-untungan tuh. Lungas. Jani ada penyakit rabies. Cicing Bali koné jani dieliminasi. Coba pikir cicing Bali jumah jangin lo rumah itu ada Pak De Tongos ada nih. Buku cicing papat, cicing luar tuh. Mamané ati kan. Ajak bé céléng. Si bé siap. Yo gerang ama. Akhirnya yo Pak De. Cicingé bang gerangé Pak De. Ajak bé pindangé Pak De jeng-jeng ati. Wah, as bulu ini. Oh bener Pak De lengar pindang ama. Iya nang bé pindangé as bok itu. Nah, iraga kadang-kadang nak iraga di Bali ini berdua beburon nika, kenapa nak Bali nika percaya dengan cicing? Karena cicing adalah binatang yang paling dekat dengan manusia. Seluung-luung ngubuh méng sing madi ngajak-ajak pules. Ngelah kedis, sepoh-poh ni ngubuh kedis sing dadi majak pules. Ngelah lipi, demen ngubuh lipi sing bani ngajak pules, tapi yang ngajak cicing bani ngajak pules. Maka cicing nika nak isyarat. Yén pidan-pidanan diinget munyin pekak ya. Yén ada cicing nika, cicing Bali nika dua ngongkongnya berbeda. Yén ada timpal teka cara ngongkongnya kan. Timpal. Yén bos nih lén, cepok kan. Bos. Yén cicing ngirim cetik bebai desti pepasangan, cicingnya ngetarang sandikala ngongkong. cetik to. Dia jangan musik serem lu. Nyanyian jangan dia. Yén ada sapetangné jam 11.30 kanti jam 2.30 nak muruk ngeliak cicing ngetarang. Nak muruk ngeliak to. Yén ada nak ambulan ngaba mayat, lén munyin cicingé. Ambulan to liwat, itu nak munyin cicing to. Nah, di Bali binatang lah isyarat, cecek yang latih. Jadi kan liu nak ngotel. Asal munyi cecek. Sugra Sang Hyang Aji Saraswati dengawak, dingang munyin cecek dija. Yén kelon kauh raos bogbog, yén kaja kangin raos patut. Banyak patut raos kisidang, cecek kelon kauh, apa kaja kangin wadin kresek. Cicing, cecek. Siap gitu maksud. Galang kangin. Asal bo pelung. Bo jam 6. Asal bo siap ulung gitu. Nak munyin buron to. Munyin toké masih gitu. Makanya ya pidan mulai dicecek ajak toké itu pasti mirip-mirip. Yén cecek cocok artinya. Asal ada sing cocok, mekelecek cepok kan cecek. Sing cocok gitu. Asal ada begini, sing cocok. Makanya zaman pidan nak memita sing nganggon HP pidan, usung jemaah sahabat timpal set kita malah berjanjian. Cecek begini. Sing cocok artinya. Ngalih kamar jak dua, toké bengetarang. Sedang muka baju, toké nengok kena dibeli dua, memunyi, bede-bede. Bede-bede. Bangpo. Bangpo. Bingpo. Oké to. Suud megaé di kamar pesu. Pasti dongkang di muka kamar kena nengok. Metakon ya. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Gitu. Aduh. Gugu kan ulu-ulu nih. Bisa berapa dapat? Berapa dapat? Gitu. Mulai birago ketara udah jek langsung tuh kambingnya munyi sekarang. Pek. Pek. Kambingnya bengetarang karena isyarat gitu. Makanya zaman pidan isyarat itu akan selalu muncul dalam setiap kehidupan. Zaman jani kan liu iraga kadang-kadang hilang isyarat. Tapi mawinan kedis makandangan, lipi majumahan. Cicing jani besoleh, pidan cicing melebang nyaga né ngelah umah, jani cicing di kamar, ané ngelah umah di sisi. Cicingnya jaga jani, pidan cicingnya nyaga. Makanya kéweh lan bareng-bareng, bagaimana siklus adat bisa berjalan, sekali diki, pang jaga bareng-bareng apa ané gelahang, to lan jaga cediki iraga ngelah calon DPR, iraga ngelah lan dukung sareng-sareng dumadak dumadik sida lanus, sida lulus dados anggota DPR. Api kal gaé maning cek gampang. Dadi semeton dini ané paak tiang jogen manduman. Ngigel kayaknya di Taman Sari. Oké. 3 bulan ngamprah. Sing bani tiang sing mai, bakat terima malu DPD to. Boleh nang pidan nih ngigel beli itu gitu. Bin 3 bulan. Wis, josan, sing man kayang to. Sing masalah to, nu cang idup kayang to, to pikir lo. Ini bakat tampi orang lagi raga mengkremasi malu nang. Makanya di tiang semeton sareng sami pang slamet rahajeng rahayu, tampunang dumun gelem-gelem. Mari tanggal 14 Februari datang ke TPS, coblos nomor 9, Putu Dendi Astra Wijaya. Cek lemik kemudian punya tuang gitu. Kayak niki tanggal 14 pemilihan, pindo mah nyoblos. Semengan nyoblos calon, petangnya nyoblos kurenan. Dobel mah nyoblos kayak tuh. Nih timpal dengit. Tompel jelas kulit, bet, terbang. Sekegong, wih, bidang sambil merokok, mama. Apa ada? Konek, konek. Oh, gelem, gelem, gelem. Lemah sakit aja nih. Nah, gamelan ngiring ke suara ngemedalang suara gamelan terus. Aduh. Jelék éngkén sing taén kena nasi. Éngkén to. Niki jauh né. Hé, hé, dilihat. Frustasi gamel. Béh, pada misi mulai sing kompak. Niki kan kena ké sing kompak. Kanan sik, keyboard sik. Cén. Oh, sekenang, Bang. Oh, bener, bener. Bener. Hébat to, Bin, ngigel mai, ya. Oh, hébat, Bin. Benar, ya, Bin, udah, Bin, mai, ya. Bin, kayaknya di Buranyar nang ini Calonarang kena gaya. Udah doang, ya? Hah? Udah doang. Sing ketahuin, ya. Ini apa, ya? Bin, DPR lah kayaknya. Pokoknya dajani di alasé, Bin, festival. Sangéh. Oh, usaji sampai gitu. Bin, pindah festival tuh bulan Juli mulai siap-siap. Ragu Bin, ya. Tuh besi tawang ya. Cing lah orang ci acara besi sekadar ragu ya. Nah, si Ico nah ini ring sesuunan kayangan désa. Dija. Taman Sari. Pura désa bungut ci. Nah, apa cai ngetorah gitu. Jak demen cang ngigel seken mai. Jelas demen mabayah tuh. Sing jedong semangat ini luar biasa. Pang kuda raga ngigel mai ini gandeng kan karya ngigel mai cang inget tuh. Ini jadi penonton, wih, majejer. Nih, bocah demen. Inilah gedé ada tuh. Luwung ibu jak kalih. Tuh mara dan keluarga besar. Jak liu. Sing jak liu. Nggih. Sing ada berat. Surya yang menawi wénten Surya, Gusti Suryane riki nyampura. Cah jauh yang matur niki. Liu Surya ini, Surya 16 ada gitu. Anggo griya liu ini dah awang bagi matur belajar menjadi lemau. Masa sana dari lemau. Nggih. Abaya dana punika dana ngawé ngirang ati. Apa artiné? Rajin ngomong panak demen. Da ngawé takonan undang da kawé kéweh ngretin. Da ngenak undang pembin adi kéweh. Da ngawé anak bojo da ngawé nan sakit ati. Nggih. Nyén yo. Kalau pelajin menjadi lemong di jauh di jiban ngigel di Sangéh. Nyén senawang gumi Sangéh. Nyén. Dini bojog, kita modal, masih kita bojog modalan. Oh, di jumah ci, oh, bojog modal itu. Suci. Tuh, bibi tukang badan udah pecah. Enggak ada apa main dandan bojog cuma kalau saja nih. Bojog. Udah mau misuh tadi ya. Misuh. Rajin buat tadi saya gitu di pura. Mbok ngatur nanu. Rajin mau munyi halus. Dan cara ibu-ibu dini meh Déwa Ratu. Hah? Jumah cang ada kéné pin buané bangkau langsung. Jumah cang ada gitu ané ngetarang payu mati. Kalau rajin lah bodi lemong. Kéné nama Yasa Kerti bakti dan linggih hidup taro di Taman Sari. Luar biasa. Luar biasa. Krama lanang-lanang ditu linggih. Ing rejeng. Jak duog-duog ki nak melinggih dini. Cang orang melinggih ke pengelili, cang. Basang gedé-gedé orang ki ngoyong. Oh. Menepes. Ané lanang-lanang saruang dhuwur di padang sambil ngenceh tinggal ngelir kéné ki sambil balik ngenceh. Sing ya kéto. Kan itu. Jumah cang biasa kita negak aja kéné sore itu balik bonteh terus lu kéné langsung ngenceh. Langsung langsung. Hao, nyak kéto ada jalan rejeng kéto. Ibu-ibu bedéné kéto. Adi belus dia. Ngomong. Cang jujur, cang dini, sing ulian ngayah dini, né DPR nguri cang singkat ini. Maro macet, maro. Liuk acara. Aduh, gumi jani yén orang pidan zaman Covid sing ada pariwisata, ipuk ati. Peh motor sing ada liwat. Motor sing ada liwat, tapi demen ati milah-milah énggal. Jani bo, jani tapi ada jelék deh zaman Covid. Énggal. Balik tunangan bingung. Tadi gitu? Si depuk bungut nih. Unyu metakap masker, misan jangan nak cungih bakal. Apa sih gitu nih? Siapa namanya? Ayu gitu ya. Baru buka apa Ayu? Mana metakep bungut itu? Tapi hemat ngajak kurnan. Hemat dengan? Dengan pensil alis kan lipstik sing perlu. Jadi gitu? Jadi sing ngena bungut itu. Apa gara-gara nganggo masker jajan rumah aja dadong-dadong pingsan. Aduh, bisa. Umur 80 boren cadong, yén dot kedék dengan nganggo masker. Cuma nganggo masker tumpuk dua kena hipang sih kena Covid. Jadi cang mondres balik di YouTube pincar kedék. Kedék. Wah, ha, ha, bluk pingsan. Ini pingsan. Men bongkah ya ke ada ada. Lakar jelék. Wah, iya oké ngadep, pluk. Mati jadi bapan, jangan. Bapan ci lah. Kan mati baru Covid. Oh, iki lah mati ini dah. Sing, nak iya ajak cang ke rumah sakit, sesek. Oh, berarti cupit rumah sakitnya? Cupit. Mau sesek ya lah. Bapan cangé sesek ini. Asma gitu, nah. Oh, di rumah sakit ini cupit sesek. Ajak cang ke rumah sakit, macelep di ruangan yang gedé itu, jauh sekali gedé. Di ruangan gedé. Yang di muka tuh. IGD, instalasi gawat darurat. Tuh, cang macelep ke mana? Dokter Putu, Dokter Agus ini, dokter gedé di jalan kono. Dokter gedé kan? Kan gitu dokter. Dulu sana, Pak. Aduh, di sana nggak boleh, di sana silang-silang nggak boleh. Oh. Begitu ya, ya, pegang. Sini, sini, swab dulu gitu. Oh, bener, mati nana ci. Mati. Swab, swab bener. Swab. Swab celak cunguh tuh. Ini lantangnya doang lengkap, uli song cunguh, kadi song jit, ketas. Begitu. Oke, ini, nah, bagaimana hasilnya? Nggak bisa sekarang, Pak. Sudah ruwet. Oh, kado. Lagi 3 hari baru. Lo 3 hari, bidan. Ini nana cang, mulih, Pak, gitu, mulih. Ada berjalan 1 kilo mobilnya jok langsung nengil nana. Oh, bedéh ya? Jangan ya, bedéh ada masalah apa, nah, ini nanti gitu. Si mangkian sih. Ih, mati. Mati anak keluarga, nih. Telepon adine Ketut. Minggir. Tut, Tut, bapak ini mau jalan. Tuh, Bang, mau jalan, naik motor, Rin, gitu ya. Tapi lah keluarga, ci lengeh, nah. Sing bapak ini mau mati, Tut, gitu. Oh, gitu. Nah, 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 nah. Bang. Oh, sing ngeling, yo. Tapi ngeling, masih sing hidup, kan. Begitu Pak Dén, ya, "Pak Dé, bersihin aja balé dangin ini, Pak Dé. Bapak ini mau jalan," gitu. Nah, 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 aduh, bersih balé dangin. Teko cang, "Pak Dé, mai bareng mulih nyemak. Cang mau bersih deh." Waduh, ajak layon ke balé, ya, Pak Man, cang. Oh. Begitu seluk kolong nih, ya, Pak Dé, cang mudik bakal deh. Oh, berarti kan hidup kan anak si sakti. Kolong balé dangin. Memang apa ngomong, ya? Sing begitu, langsung dah cang ngaben gitu. Ngaben jumah kan nak matanem ya. Sing ada ngaben matanem, ija jangan lek ukur ngaben matanem. Di sini ada. Ngaben itu membakar. Dasarnya ngaben, ngaben tadi ini ngabuan, ngabuan ini untuk menjadikan abu. Dasar untuk menjadi abu adalah api. Akali ngaben itu bahasa Indonesia-nya membakar mayat. Tapi kan sing perlu ke semua. Tadi gitu? Di pohon gitu, nyel. Udah sih membakar mayat di pohon lu lengah sini. Apa hanya membakar? Ngaben itu membakar mayat, lajen, boy. Bener ya, nak kelih bakar mayat, ya nak cenik dah ngaben sih teflon anggo lebang dong. Ini jadi ngaben apa? Ngaben itu adalah prosesi mengembalikan unsur Panca Maha Bhuta secara adat Bali dari Buana Alit ke Buana Agung. Itu nak ngaben. Ini jadi ngaben enggak dong, menanam. Lu mau api? Oh, lu mau api apa? Lu ada api di bumi. Apa adanya? Madan genitri. Iya, genitri itu nih, Yan. Rudraksa ada itu. Genitri itu tiga api, ada api pertiwi, ada api sabuana, ada api surya. Yang pertiwi? Api pertiwi dengan menanam saja, panas bumi bisa membuat mayat itu menjadi satu. Oh, memuai ya? Ada jero di Beten Batukaru, sing ada binapa tanam kan peragat, ngaben gitu. Ada naon, naon madan Kusuk Pranawa. Kusuk Pranawa. Pengadeg ke Panama kan. Mengan kan. Mana yang kedua? Ngaben dengan api sabuana nganggon kompor, nganggon sang, nganggon oven. Oh. Udah ya. Ada ketiga? Ada dengan api surya. Inggih to. Contoh di ane madan di Trunyan, selelegang, layone langsung kena sinar matahari dengan panas, langsung memuai menjadi satu, tinggal hanya tulang-tulang saja. Oh, nana aja nanam. Nanam. Berarti nganus kemudian. Nganus, nganus begitu. Dusun tanem, hujan bales sih. Oh. Bin kuari dengokin cang, ada sing mentik gitu kena. Apa mentik? Nanangnya kan musim hujan tanem gitu. Kadén sing entik-entik itu najian. Yen pacah tanem cang pas musim hujan, engal mentik. Lihat ada jelema, udah bener lihat, dot, dan naji mentik kan hidup, bener tanem, naik. Begitu nanang, jadi tanem mumpung. Udah nanang aja tanem jelema. Banyak mentik, bin. Begitu bin kuane kan, teko petugas aja. Oh, alih, Ci. Alih aja petugas, gini petugas. Rumahnya Pak Cateng di nika, di kebaleran di warung nika. Oh, cang di muka. Saya Pak, kurang dekat. Oh, jaga jarak. Nah, jaga jarak, nggih, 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 nggih. Bapake wénten, nggih, nggih, nggih. Kéto cang. Hah? Gak digelebeke, cang digelebeke. Petugasé pada dangin, gak cang kéné terus. Bapake wénten, wénten di sanggah, kéto cang. Oh, si orang sih ada yang mati. Sing nek matakon wénten kan di sanggah, meribi melinggih kan sing mungkin. Meribi ngelinggih. Apa ada gitu? Begitu. Kari suwe bapake di sanggah, suwe mirip, kalau sing karuan kan nu mirip, kalau nak sing karuan nu mitis bidang kadén. Apa ada gitu? Oh, ke sanggah petugasé, dija bapake nika, di kemulan, gitu. Oke, oke. Ngejar petugasé. Nak wénten napi, Pak? Tiang makta surat, bapake positif. Positif? Langsung cang makecot ke pohon nyemak kresek. Udah nyemak kresek. Tutup kemulané. Tadi gitu? Isolasi, nyeneng lali dari yang guru tanya ke taksu, di taksu covid milu. Nah, biasa, bukan hidup apa cangé jalan-jalan, milu nyempil ke kemulan, pil ke taksu, pil ke Penumpun Karang. Onyo betaran cangé covid nyeneng. Bedawang gitu, gani pi itu barong jadi pura itu barong jadi masker. Ih, Bang, cak bubaran cang seka Calonarang mah. Adi kéto nih. Kan bu désa man bantuan oleh Pak Giri Prasta untuk bisa membuat sanggar. Buat kéto. Cuman sanggar nih beli barong jarang do. Hah? Ayo gedong simpen Beli Dendi bu memfasilitasi. Mungkin, ah. Man 1,2 miliar begitu. Ibu misang ke pura mara buka. Oké, né gedong jok saling delik rang do jak barong. Apa masalah wajah dua nih? Saling delik. Adi aduh kamu stres kéné. Rangda jak barong belum nelik bojog. Sing bojog rangda kan kéné nelik jak dua bisa saling selek. Apa masalah awak jak dua nih saling delik? Akur nak akur kakek. Gedong saling delik bisa ngejengin. Eh, demen enggak? Ci beng orang masalah, cang nak bingung ke ci. Ayo orang ci macet jalan ini. Cang macet, baru cang berpikir, nah, apa ini ada tabrak, apa ulian tamu. Di iseng jadi ngal, ternyata ada nak tabrak kan. Iya. Dini lotné di belah kiuh to. Oh, belah kiuh. Orang cang, Pak, Bang, yang liwat, Pak, niki yang ke ngigel, mangki ke sangeh, ke ngidang, Gus, niki kecelakaan. Duang jam sing ada ngakuin, Gus. Tulung aja paling sing kita buung yang ngigel, Pak. Sing idang, bengkong aja, Gus, orang lagi to yo. Daripada tontos cang, buung yang ngigel. Minggir. Jelas yang ide. Minggir. Pak, minggir. Tiang keluarga lagi. Tiang keluarga. Langsung buka jalan. Becelap. Becelap. Bonyo terima kasih. Apa terima kasih, Cik Onyang, pincer gedé. Gedé, gedé. Kali tabrak cicing. Kali tabrak. Cicing. Cing aku. Keluarga. Tadi cing keluarga cicing. Men, cing ngerti munyin cang? Ngerti. Tadi cing, icing masih. Mas, sebenarnya ini gedé, masih ngerti berarti tuh. Makanya kéto lén cang belai-belai uling jumah cang inguh dengan. Nguingan. Seket nih, sugra nya ibu-ibu san sami nggih anggo griya menawi iki wénten Gusti titiang. Tiang otang jelék, tiang pedidi niki. Aduh, majegan jumah. Jumah nih. Ah, refreshing ajak ke bioskop, membalik Celuk Ontong Mas The Movie, film Nyerimbit. Ah, dengan iya itu kan. Jangan ada menangan aja nonton, eh. Cok, kurang aja mémén, coba pindahan borin, cang. Iya. Ya, kurang aja kan dengan zaman Covid kan sing lah gaé. Begitu. Tiap hari pengatur canang. Beli canang. Beli. Wah, cecang naik. Iya. Pidan saya gitu beli canang, kurang cang kan digelem, pidan betaran saya gelem masih. Ada gitu, ada. Mun dan kurang cang canang kresek barak beli canang jelepang ke kulkasé. Oh, iya, ada? Waduh, semengan jemak canangnya langsung aturan pangkes-pangkes betaran saya. Sing angetin malu canangnya pang sing pilek gitu. Dia canang anget di sini melengah. Né bekuran cang pidan ke Covid kan sing lah gaé tiap hari ngadu canang takut cang. Tiang tiap hari ngadu canang. Bapak né sing ngerti pang raga nunas icau, paéngal suud Covid beluung tujuané. Wow. Banyak tiap hari kita dadi, dari né nitya karma puja. Setiap hari. Mayadnya tiap hari dadi. Tapi yang zaman pidan penglingsir kan lén. Inggih. Ngatur canang nak kanggo di lain-lain nih, ah. Bu, jumah ci di lain, eh? Di lain nih. Bu, jumah jangan di pelinggih ngatur canang. Di lain ngatur canang bisa sing. Maksudnya di lain, nang. Ngomong nak sekenang. Benar di lain ngatur canang. Bang, kenapa pidan zaman pidan di lain ngatur canang? Pang maan ngemulas lemeng kan. Don pang maan makepitan, bunga pang maan makepitan, bensin panak cucu pang alung inget kan. Pang nawang. Mé, nang ngudiang ngatur canang mé. Yé, kajang kliwon jadi ci ngudiang nu melalung kéné di jeneng ci nu resep pada sebaji muspa walu. Kajang kliwon jadi kéto nang orin pidan lingsirin. Tanggal itu dari ning metika karma puja. Mayadnya itu sewaktu-waktu kan. Oh, sewaktu-waktu. Né jani bu Covid besuud. Suud. Kurang coba megaé. Ah. Sing bu maan ngatur canang, borin ke suud yang ngatur canang tiap hari. Kangwang di lain-lain kan. Bapak né nyetawang bisa gelok ati gengsi mama nawang. Pidan ke Covid mama ngatur canang tiap hari. Jadi besuud Covid. Masa ada besuud? Lok ati gengsi, gengsi tahu gitu ya. Gengsi. Ulian ngatur canang gengsi ternyata. Makanya gini, emang gengsi jangan jadi mémé, ulian mémé aja ulian tuh. Mé, mé ngatur canang nah, mé nah, kata mau saut mémé aja. Nah, lho. Sing kéto. Nggih. Yang orang nah kalau nengké. Maksudnya? Nah, jangan orang. Jadi perang dunia ketiga. Apa ya jadi ini mertau menemah wisio nih jadi. Pecek mulai kurang cek ke kamar gablek mau betul kok. Wah, gablek rasanya. Begitu kurang sih. Tahu. Cang hampir 14 tahun cang nganten jak kurenan, daén sing kuren cang ngablakang pintu. Berarti polos kuren ci dong. Sing biasa bedé. Mun tadi sing ngablakang pintu? Umah sih misi pintu. Korden ya. Ini nah ngablakang korden. Ya perlu sih cang ninggal munyin ci dong. Misi satu sih ci nawang tuh. Dong pegablek dong blek dong ini ada saut canané madan aré itu langsung ke sana. Wih, majalan énggal-énggal lalu kéné jalan. Oh, mémé ci tuh. Ini kan ci. Kada cang nyirimit ci. Ci, ci. Mémé aja umur 75, mengelah sakit asam urat. Mémé jadi yo, kena salam surat ya? Apa? Kena salam surat. Asam urat. Kena asam urat tuh. Gauk tuh buat asam urat. Penyakit six seven ada. Six seven apa? Sakit tujuh. Asam urat, atur canang. Yén zaman pidan jani nak meli ngatur canang ah. Dija-dija nak ngatur canang patuh. Sing, yén pidan ngatur canang nak nganggo sao, yén jani ngatur canang nganggo mantra. Maksudnya? Yén jani sing ada pelih, tapi nak molén. Yén jani lén, Om Tamo Lapang, Upakara Guru Paduka ya Nama Swaha. Itu jani. Yén pidan. Yén zaman pidan lén nganggo sao. Adi meso, ya. Karena kenapa? Karena aksara suba mamargi. Dija. Dija ci ngéngé ci ngatur apa? Atur melu. Canang. Janji canang melu. Janji apa? Dupa. Dupa, dupa itu mesti mulai medan Brahma. Oh, gitu. Betara Brahma aksarané ang. Oh, iya, di manusia ngelah masih aksara. Dija ang eh. Ang dija. Dija. Di kolongané. Masalahnya kolongané betul ini panas ang. Oh, ini ang eh. Ini ang ya beten ah. Oh, ini ah. Asal panas panjangnya suud pesu ya. Ah, gitu, Bu. Men yang ang jak ah ini bertemu. Ini di basangnya. Oh, ini ngerodok. Ini ya mau manes nih. Apa nih? Ini tuh nongos memasak nih. Apa ada nih? Cook yang bahasa Indonesia nih. Inggris nih. Cook. Oh, mendingan. Ini segabungan angku ah. Dija cuma aksara bungkut ci kau. Makanya gitu ang, to dupa to ang. So ci ngadon dupa apa janji? Ketisin lo. Ketis ji ban penglukan, penglukan to si mau liman yéh, yéh to aksarana ba ong, ong. Betarané nyén Wisnu. Wisnu. Boleh ada kita ingin? Ayam. Ayam ci, ayam ci né bangin. Apa beda ngayab dan natap? Ya natap ke tengah, ngayab ke sisi. Angkala ada cenepun nang apa cucu gitu. Né mémé nang apa né dadong né kena né pang natap semua. Sing gitu. Bibi, oh main. Oh. Oh, bibi liu natap berarti cuma. Tadi gitu. Kebus tuh. Pilih-pilih tadi ya. Ada natap. Makanya gitu. Tuh ayam, ayam. Ini angin. Angin. Angin aksarané man, betarané Iswara. Oh, batu aja Pak De aja numai. Inggih. Ayo semua Banten. Tadi kita terus merokok, tadi merokok Pak De, bianyo gitu. Tadi bianyo. Apa mau ngenyit rokok nih? Api. Betara Brahma ngadeg. Bener gitu. Lepang ke bibih, apa sih bibih? Puas. Betara Wisnu. Bener gitu. Sedot. Apa besu? Anus. Warnanya putih. Yang Iswara ngadeg, makanya Brahma, Wisnu, Iswara, dua di tengah, katih. Rokok nih. Itu nih jelasan nih. Dia coba Betara nyuci, gaul cemut dia. Ngatur itu bakal itu aksaran mau margi, akalnya raga tinggal nunas kan. Akalnya zaman bidan mémé aja mau sahur, iki kali mau sahur nih. Hari yén mémé dia nemu sahur nih lihat munyi nih. Ini mau tuh paduka Betara jangan tuh jangan tanding ring jeng ratu pakulun paduka Betara. Tuh paduka. Coba cara di Betara sih coba. Tuh paduka Betara jangan tuh jangan tanding ring jeng ratu pakulun paduka Betara. Tuh paduka Betara kengken dong. Aminggu aja mémé ci kemerajan cang stroke Betara cang. Gigis orang tuh nah. Mémé aja gitu kalau jangan ngoton ke kesiap-kesiap. Tuh paduka kesiap-kesiap. Ya pas kantun canang kene je kurang cang mesu uling kamar. Cang di kurang ci. Au. Misi rumah ci pintu. Pintu misi ci bersih. Tuh paduka Betara. Kunci pintu eh. Nyenye itu buka geng. Ngebuka sing kelés pintu. Apakah gitu naik? Buka ci pintu sing kelés pintu. Ci cang. Bedet bungut ci kecuh kita dong jai. Juda dong ci. Mana Banten naik? Nih lu. Nih ibu udah gede, nih lah bu. Nang ayah pun nih seperti ayah kan. Dong ada yang nang ayah pun sama kayak buka pintu nih. Ayah pun mémé dia nih. Dawan dia bu gede bu gede sementara bu tau. Tuh, paduka Betara, jangan tuh, jangan ada tuh, jangan tuh, paduka Betara. Tuh, paduka Betara, ledang, paduka Betara, bicara. Tuh, paduka Betara. Ya pas di samping mémé aja kurang jam, mau kipong mau mémé aja seret. Sambil ngayap. Ngayap. Tuh. Sing nu gitu saune. Nggih. Mau berubah. Nggih. Bolon boy. Janggen wangi orang ngatur rencana. Cek aluh je hidup nyi mau kurang mai. Kurik nyi alis nyi ban pensil, debol nyi bungut nyi ban lipstik, cang len betua len gelap, cau ren nyi ngatur, engal cekel bangkau. Langsung medal hidup yang guru, membuka lawang, nyengking gitu. Langsung membawa Engken bawa situ. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Betara di tugun karangnya medal mencebur uling pelinggih langsung slet. Wah, engken itu. Aduh, kalau kini ya. Ini lagu tuh harus. Ini Betara Cen ya, tahu. Ini Betara Cen tahu nih. Apa dan gitu? Gaya cini kéto, kéngkén cini nang ci cara kucit nyangkét kéto. Eh, dadi sing ngaba céléng ke tengah sisi. Nyén céléng. Ci. Men ci tentara apa ci? Aduh, tambah stres, ngenang mémén cang bin né, ngenang aja. Yo, ngenang ci mémén ci. Icang lah mémén kena cang ngenang ya sing ya. Nah, ci cang. Udah ci répot. Nah, aduh. Icang lah mémén. Nah. Udah ci répot. Nah. Udah sih mémén, mémén, udah. Nah. Udah mémén aja udah sih. Cerewet, cerewet, ci, gitu, eh. Ci, udah sih mémén. Dong macam-macam, dong lawan tompel. Nggih. Ini kecuin bungut. Hah? Udah bungut ci kecuin ada dong, Jai. Oh, pesesap cang ada néné. Ini sesap, Ci. Aja. Ini sesap, Ci. Ada, Ci. Udah ada dong, sesap, Ci. Ada bungut cang kecuin, yo sesap cang ada. Nggih. Nggih, ci dadong, ci hidup. Sesap cang bungut. Keras gitu pergaulan ci sesap bungut dadong. Wis sombong, Ci. Iya, iya, omong dia, dia. Wis sombong, Ci. Nggih. Nah, ci, wih, raja jeneng ci cara dipakai, gitu. Bosan wae ci pragat. Masalahnya. Né ngomongang tentang canang, ngomongang Nah, ngatur canang. Nggih. Iraga tuh di Bali, gamo Bali nang ngelah né madan tatan. Benar. Kadang iraga tuh ning sing nawang, patuh cara raga ngatur né madan jot tanek. Dija aksaran pelinggih. Dija. Nah, liu orang di ulam-ulam aksaran pelinggih. Sing. Nah, apa semua di ulam-ulam sih, orang karo, orang ini. Kelén aksara yang aksara né. Aksara né pidan kepingin tuh dija genah né. Dija. Makanya nah orang ning ning ngerain yang ning jén yang jot tanek kan ning. Jot tanek tuh aksara. Dija. Nah, kalau ada di madan péré, ada di madan coblong, ada di madan caranan. Wis. Tuh ada di madan simbol Candra Windu Nada. Péré. Péré Candra. Coblong Windu, caranan nada, angkala ditu aksaran pelinggih, angkala setiap pelinggih misi ané madan jot tanek, da awak-awakan lo. Di kapal sing ada misi pelinggih jot tanek. Sing pelinggih, da. Tapi Betara misi koné. Di kapal sing pelinggih, da. Apa? Kapal tuh désa dah tuh. Désa kapal, sama ada désa kapal. Sing désa pelinggih. Nah, ci bejang motor. Engkel ada do, jangan sampai melihat jodoh raga memiagan, keras-keras. Lan dasar yadnya tuh tulus. Yang suka raga tulus meyadnya, berarti iraga meyadnya. Tang tuh iban ci didian ini. Kalilu sing. Ngerti sih maksudnya dong. Serakan ini raga sing gelu. Nah, nanti ajak dua ke urusan cang gelu. Yén sing jak cang gelu, ngurus enci, ya ngurus cang. Itu maksudnya. Borin ling ibi, borin sesuut ajak lemo kéné. Dong lélén. Do ajak né bin yo, sing ajak nak di Badung yo. Macam-macam, turun gini ya. Apa? Daerah teritorial. Apa dong? Lingkup teritorial. Teritorial. Wong bungsut bukan ci masih. Sok moren ci masih. Yé tuun banci, igal banci. Nah, suba. Eh, alin-alin begane nang né masih ngambel gacor narang. Jadi né masih semangat. Di Badung nak muluk, di Badung nak muluk itu pura désa cang Pak Giri masih mantu, pura pusat cang nyo masih mantu. Ibi di Gerano. Né, Putu Dendi ngaturang jadi dini. Né, kayakné tanggal 19, yén ngigel di mana? Ada. Kemudian kucit né ke Puspungsat. Uling cenik cang belajar seni, orang cing ngigel kucit ke Puspungsat. Eh, ingat tak ora? Tetep bes. Sing jelas setelah tanggal 14 itu kan tanggal 15. Tanggal 15, 16, 17, 18, 19. Begitu? Itu bukan setelah tanggal 14 itu apa? Oh, masalah. Pasti cik, cik, cik. Hujan. Iya. Jalan dia, so. Kan 14. 14 Februari itu hari apa? Hari Valentine. Rabu. Hari Rabu. Hari apa? Hari Valentine. Hari Valentine. Valentine itu hari apa, dong? Hari kasih sayang. Biasanya orang untuk menyatakan kasih sayang itu caranya. Oke, caranya. Menurut cie? Ya, ndak dong, kasih sayang itu bungut kecung. Ayo, sebentar, sesat ya, bungut dong, dia. Yang cang menunjukkan kasih sayang itu celak, cang. Celak berarti kan harus mencoblos. Tanggal 14 itu adalah pencoblosan. Iya, coblos. Senangnya nyoblos, petangnya nyoblos. Oh, semangat nyoblos, petangnya. Nyoblos. Ah, oke, kira. Iya. Oh, aman. Ya, nyan ora aman. Oh, ya, Jo. Badung hebat. Oh, hebat. Ih. Oh, Jo. Yo, nyan dah wagi anyar wa Badung cing dah parah. Apa anak kau? Tabanan aum. Hei, kalau Badung hebat, Tabanan aum, Gianyar aman. Aman, nah. Mudah-mudahan. Ngigel. Mudah-mudahan. Apa? Sing, semua akan berjalan apa adanya, karena kenapa apa adanya? Karena semua itu karena ada, tidak apa-apa. Dia ngorta, dia ngorta. Pasti kan benyah. Satu legan ci agak di Badung, kalau sebenarnya ci apa? Gue apa sih biasa kenapa-napa, tapi kan ngidang mayadnya, itu penting. Ini ada siapa? Tetapi ngidang mayadnya. Kenapa? Ini apa ada? Apa ada? Panah bojog. Oh. Panah bojog kan? Apa? Duh, cang matakon, panah bojog madan. Apa? Ih, cang matakon. Ini ci aja, cang. Tomé cerebuk kucit mau beli bojog. Masih budi ya tuh. Yang mana aja nih menyeret. Nah, kalau orang datang ci bungut dia. Adi, ci. Itu sing ngilu, ci gitu, Bang. Tiga lu, boy. Nah, banyak ci motor gila, Bo. Sing ngerti, Bu, malam ini adalah hari, 3 hari udah di Betara ini, di Pura Taman Sari, Betara Taman Sari. Kan tiga hari udah ini. Kita dia dengar. Hari ini ada 3 hari udah. Masih nap. Tidak. Hari ini adalah hari 3 hari. Ketelun. Oh, ketelun udah di Betara. Gini. Pada bang kita. Di Pura Taman Sari. Bisa, saya ngerti. Ini ada Pura Taman Sari. Kenapa disebut Pura Taman Sari? Karena sudah diwarisi dari zaman dahulu. Sing penting. Nah, ci belum cang nasi cang sakit jelas cang nasi. Nah, sudah si cang. Tadi bisa terima ci di Bandung. Bukan masalah terima, itu begitulah kebersamaan dan sinergitas iraga jak makejang. Nawa sinergitas. Nawa sih sinergitas. Apa? Sing menawa. Benar apa? Coba, anu itu apa Aquarius, Pisces itu ban sinergitas. Sing menawa ki. Nah, sing menawa. Nah, sing geget. Ci payu igal sing. Iya, payu, payu. Igal apa nih? Iya, iya. Iya, nah, nah, igal. Coba igal. Bo. Siapa? Bo. Wah, terima kasih. Ini igal, eh? Wah, Bang. Terus si igal, eh? Coba igal. Kan orang aja bo. Nah. Ngigal, eh? Nah. Siap. Bo. Nah, nah. Ngigal. Nah, itu cerewet saja, Ci. Cerewet cuma ngigal, lo. Ngigal. Bo. Nah, nah, nah. Ngigal, eh? Nah. Ngigal, nah. Coba igal, Bang. Bos malu. Nah, nah, nah. Ci ngigal. Nah. Coba. Bo. Bo. Emosi, Ci. Emosi, Bu. Nah, kalau ngigal jadi kapak jet, jet, jet. Dengken gambar enak. Nah, gambar kan dulu yang kalau gambar. Jejerang nyir, nyur, nyor, nyir, nyur, nyar, nyur, nyar. Nyir, nyur, nyar, nyur, nyir, nyir, nyir. Nyir, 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 nyir. Apa nih, Ceng? Nyir, nyur, nyir, nyur, nyir. Itu macam-macam gitu. Oke. Bungut di sini kamu. Iya, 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 iya. Mana, Bu? Iya, mana, Bu? Iya. Ya, ya, ya. Iya. Ya. Leper, leper, leper. Bedingah, Ci, pasal bojog demen, Bu. Ngomong men kok, Cok. Sing ngomong men kok. Sing nawang mangku nih. Sing ngomong men kok. Ngomong, Pak. Iya, bojog. Jangan ini. Hah? Weh! Jangan sing. Dah, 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 dah. Nah, ini ngidang ya dua cas sih. Nah, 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 jangan malu. Nah, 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 bang, aduh. Kenapa nganu apa? Bang, bang, mat, bang batu aja. Si cuma kedua ya sekali ini. Ayo, enggak. Ini bodoh apa karet? Toleng dong, toleng dong. Makala ngusut ke ci, dadi dagang balsam. Maksudnya? Usah ada oles. Ciki, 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 ciki. Oh, bolak balik untuk gendis, kenyal masih tadi. Kenyal. Oh, nah, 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 sini kan. Nah, boleh satu. Boleh. Nah, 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 nah. Cang gedeg. Coba, coba. Cang bagian kéné ini cang gedeg. Nih. Zaman apa? Zaman godo. Godo, godo biu produk mie koplek. Eh, para sadar, Cing. Sing ngidang. Boleh tuning, betuning, jangan-jangan tuning bamah. Eh, cing udah apa, Man? Cing udah apa, Man? Dulu. Masa? Aduh. Eh, bungkus dua. Ayo, jangan gini, oh. Ah, teman. Mie koplek kan, ya? Eh, ini ramai. Oh, mana? Embeh ci musik sedih pesuang ci, Win. Ih, ngoyong malu kanggo inget. Terus bening-bening wajah. Kanggo orang lok dadong ci melih. Udah, udah, dadong kan sesamanya. Ungu ci. Cek awak. Dadong kan sesama. Eh. Sing kéto, sing masalahné. Lu ngomong gitu, bedanya lagu cenik-cenik kan, Del. Kadang bapak nasi aja. Kenapa ci bapak nasi? Man. Banyak boh. Boh aja maksudnya. Kalau zaman bidan ini, itu apa, mau ngeboh anak puas. Oh. Gitu. Iya. Makanya puas benar ci lakuran yang nyenye, kuran ci pas pulas kan ngerok nggak, ngono. Tuh, kan ngono. Mandi semua gini, "Papa." Apa taén yang gitu? Apa motor gitu kan. Seret kolongan kecoh, Cang. Hah? Mau motor di belakang tuh gini, nyén ngelah pisan sisa. Uber, Cang, boh orang sih. Tapi kan nak tukang gitu ya, kok ngana ngelah ada budaya-budaya, terus orang budaya-budaya bidan gitu. Betul, cara nak sekarang ini nyanyi ada mulu gitu, gitu. Iya. Tuh, mau cara, heeh, aja. Kenapa bapaknya sih bidan sing ada pengejusan? Aduh, kenapa sing ada jus? Karena mulai. Apa hubungannya jak pengejusan? Jusan, kan? Sing ada freezer zaman bidan, sing ada maawetan, ya ini kan cepok ya ngaé jang di freezer. Kalau bidan nar, yé, yang kalau orang anget-anget kuku tuh ya cari, betul. Oh. Anget-anget kuku, wow, anget kuku jam 11. Kali ya cari, jadi kira kali ya cari onyang bomsi kene. Oh, apa obat? Pestisida. Pestisida misi sepin. Sepin ada anak itu. Bidan daki limo mati siapa mau gubuk ini mau belum jenang nih. Ah. Cuma masih apa tambah, tambah, tambah. Dadi tambah. Dadi tambah. Oh, jadi mau belum jenang siapanya ada bani nambah. Bani sih, nambah. Celeng bidan mau mati kebuan. Wah. Uling tuni bu wahom-wahom menang dia. Kéngkén sebenarnya kayun bué. Ya bu, bu kayun budak, budak lah kau mau. Jadi opak ji, bu. Nuli dulu. Dan tekap pun gede. Kenapa raga ada mau wahom? Karena akan menghirup oksigen. Setelah oksigen itu tidak banyak dalam tubuh, kan ada oksigen dan karbon dioksida. Malam itu pohon itu mengeluarkan oksigen, makanya kita ngantuk, makanya perempuan. Itu, ya. Tadi malam mengeluarkan, pohon mengeluarkan karbon dioksida. Ya. Iya, ya, malam manusia itu menghirup oksigen. Oksigen. Ada apa dan pohon menghirup oksigen dari manusia, maka dilarang diam di bawah pohon. Pohon pada malam hari. Oh. Aduh, gua nenek jumah jangan lemah nih, beten kayu, mati ci. Ini sudah kuliah oksigen. Saya beten kayu, beten kayu. Maksud itu borang, Cang. Itu beten kayu jumah jangan narian bisa mati. Bisa dong. Oh iya, aki ya mati. Mana bisa ngomong gitu? Jumah jangan nih, teteh nyuh aja hidup ci. Weh, boleh hebat. Sing hebat nyuh gigih. Oh. Cuma aja dong apa? Sing, Bang, bilang. Dadong ini nunggu sesam sih bungut kan. Jadi gini carane. Jadi aja tiba-tiba alih. Oh. Mikir pemilu kan ini tanggal 14, pangan sobiak-sobiak. Sobiak. Yuk, yuk, yuk. Lah, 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 lah. Saat, saat. Gua saja mau nyerah udah lu. Mau ya. Mana lu menang orang. Mat, mat jeng andong. Saat, saat aja, yo, belas. Orang latihan. Guyu aja semua. Nah, mulih. Konden siap berangkat gitu. Dijo aja kena nyuwun. Padahal paling jenek apa-apa. Eh, wong, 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 dong, mobil, dong, mobil, mobil, ya. Kapar tuh apa bodoh? Kapar apa bodoh? Begini besik sing mandi. Nyangkel gén ketarang, seduk gén basah. Ngap. Nyangkel, apa nyangla? Nyangkel, nyangkel. Ngamah sing bisa. Eh, nyangkel, aduh, bodoh. Bungut ya tengon nyeket bodoh. Ngap. Jemang iya nah. Ay, ngap, ngap. Jemang iya. Eh, sing, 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 sing. Eh, jus ada. Ah, sing, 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 sing. Kenapa ya? Bodoh jemang gratis sih, Pak. Engké sih, Pak. Dewa Ratu. Tumbén titiang nepugin anak jegég. Aduh. Dong Déwa. Engkén. Tumbén tiang nepugin anak. Engkén. Giginé. Yang gigin kali mah ngikih, jit nyi kenyah, jit nyi. Beli lah tuh. Eh, beli, beli. Apa? Jit anak gigih. Iya, apa, 12, Pel. Do gigih, do gigih. Apa ikih? Do ikih, do ikih. Aku dia. Anjuk biasa gitu. Do anjuk. Aku dia. Jelek. Apa? Lemes. Nih ada anak jegég. Dijo ada anak jegég. Tegalan. Yo. Oh. Oh, no, no. Ah, sira niki nanem buah manas. Sing manas nih. Apa deh? Nih inan bojog ini. Wah. Duh, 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 duh. Ayo. Dia jajung. Sing jajung. Iya. Iya. Iya, iya. Iya, cara video tuh misi pakai ada. Sik, padahal bonjok seret. Eh, mari yang menjemput, seluat, blok, kelem, batis sampai tegau. Ah, sing kelem nang mundur-mundur tegahnya. Kelem iki. Sing kelem, batis. Baru ini kan tegah, baru ini menjemput, kudu. Blok, mencelep batis ini. Sing, sing mencelep, sing. Engkén. Kejit lagu, gimana? Gimana? Waduh, waduh, batis, waduh. Enak, enak. Batis mencelep kejit. Eh. Kayaknya tuh, kengkeng. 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 Kengkeng, kengkeng. Apa manusia jangan? Ngoyong lu. Hidrolik ciduk. Ah, sing hidrolik dah. Apa? Sing bisa memunyi. Apa? Alah, alah, alah. Maan ni balik semua. Eh, oleh aja nying wani lemah acung. Ayo kengkeng, ayo kengkeng. Kemudian ngigal main isi betimpuh. Mejujuk, mejujuk. Biasa, biasa. Eh. Wah, nang, wah, nang. Sing, de kene. Kene. Wah, nang, de, de kene. Apa? Weh! Nggih. Yén ci ngono ya cang biasa kedateng madone nah. Jeneng. Boleh jani timpale don sing tepuk wong jujuk, bro. Boleh, nah, boleh. Ah, Gusti Surya makasami, singan jebosé sareng nih saksiange. Iki sekan mejujuk nepitan. Adi kamu. Yén itu sing mejujuk. Apa? Nyemumut. Menyunyuk, tuh madan menyunyuk. Apa kalian itu apa? Semenjak tidak di mangku, nyanget aku, anjing. Tidak di mangku. Cibo mangku, cici. Sorry, Cang, sorry, Cang. Cibo, udah. Beci. Ampura. Tiang inget jak dadong dia cuma. Oh, kengken. Dadong tiang kan biasa ngecung-ngecung bungut. Kak, begitu? Kak, sana mau mati tuh. Begitu? Bukan dia, bukan sing ada ajak pules. Kuluk ajak pules. Ajak pules dulu. Ceng ngipi yo. Oh. Ngipi alih ke kak. Oh. Ben ajak berhubungan. Begitu? Oh, kene, oh, ngarep bangun ternyata kuluk dini pules. Silap-silap. Jadi teko lagi sih. Dini pules. Iya, isi teko. Nengok ke tekul. Yén iya sing ke tekul sih. Apa? Temuyuk sih. Wéh, boy, jangan cek. Cingang nggih, sang sami nggih. Ijo. Yo. Yo. Aduh, luar biasa. Kéngkén. Kéngkén. Adi tumbén cang nepuk, né. Nepuk apa? Tumbén cang nepuk entut misi jeriji. Tapi kéné. Pas kan? Ding, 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 ding. Dadi bang ada bin ketekulang bin. Entut magergaji apa? Adi magergaji orang. Eh, entut majerijai. Segera jero gedé. Mangku nih, Kang. Eh, cuma cang ada kira jelék misi tekul jero gedé dah. Adi jero gedé? Jelema roman gedé gén désa. Jang di ajeng pura Tira Bagya Pulo Kreti. Eh, ngoyong melu nang kesemeng kalau kéné ké. Sakit dua jalan si mangkodo. Terus gitu. Apa kalian? Jangan lu munyin katai dia dok. Pasti katai nyesep ke tekolong. Di zaman batis modifikasi gini. Maksudnya modifikasi kan? Shockbreaker yang apa dana Jupiter FX cang melas gini. Wih, kanyu ini batis. Ini lima. Kenapa saya? Nih, mara cocok. Bangkung sih, kucit sih. Apa dah, apa dah? Nih, mara cocok. Bangkung sih, kucit sih. Kenapa ada kucit, Beli? Karena aku adalah anak bangkung. Kenapa ada bangkung? Karena kucit dari lahirmu bangkung. Kenapa ada kucit dan bangkung, Beli? Karena ada kaum berdua ini. Nah, dia orang kau. Cik, Bu. Oh, jangan kau. Ah, ah. Iya nih. Ini jelema lemah, ini. Pengen. Betawang kau ketungeng aja nih, naik. Coba. Dunungnya gitu. Man? Agak romantis, mendesak. Oke. Mau brengsek ini. Enggak. Sing depan jangan jadi timbal dulu dong. Enggak. Ini yang bungut ada rengah nih. Apa dah? Bareng nengok orang, entut misi driji. Entut misi driji. Oh, entut misi besik nasi kat kloset. Apa dah? Orang batis modifikasi. Apa? Batis modifikasi. Batis orang sih suka sih. Modifikasi. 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 Bisa sing orang modifikasi. Oh, bisa. Bungut. Ngewe iki sing tadi gitu. Nu kan selesai. Panggudo ngajak ngatur aja. Boleh naik. Ibu-ibu PKK PKK. Miang-miang nih, nini, nini, makejang tuh, nak makejang, nak lu, tuh pada lagi. Masalahnya. Masing, makanya nak lu tuh harus disayangi dan dicintai. Gitu, nah. Jadi orang itu rayu, gendengan, gendengan. Bedingah. Bang, ya contoh beli. Gendeng apa katanya? Biasa gendeng zaman dulu. Nak mengingatkan. Heeh. Dadong nombel sesebut ini. Nah, nah, bisa. Nah, raga lempung magoleran. Alias medun intaran. Ganyo manis kemu madau. Badan bener. Jadi dini ngejang paoh. Betul. Eh, mau cepet. Mara mau becek kan ngajong di mana lah? Dia orang aji paoh. Oh. Rajin betrianggo, nah, cén sirah, cén awak, cén batis. Maksud cingkir? Jangan. Nah, né sirah, ya bos, né sirah, né orang aji paoh, sing dini. Betul. Sing betul. Yén dini sirah, né paoh, sing dini munyin kambingé to. Né adané lengenan. Lengan. Lengan. Lengenan pistol lilin penebal kita sih. Lengan. Né adané pakaian liku tapi bermodifikasi. Nah, dia baru dulu. Karena ya sifatnya adalah bebonres. Saja, saja. Boleh nganggo kéné. Betul. Kalau né adané wig. Ya né adané badong. Betul. Né kebaya. Paling mahal kebaya né ji 30.000, Ben. Né melecehkan. Né melecehkan. Né liku celekontong mas. Jeg sing taén ya meli kebaya ji 30.000. Bedingah, bedingah. Sorry to, Bang. Apa? Toko Nyoman. Toko Nyoman, Jalan Muhammad Tamin, Gedung Sabang. Yang segala jenis pakaian adat Bali, pakaian upacara, singgah seragam sekantor. Hubungi Jalan Muhammad Tamin, 0812469908. Janganlah nomor. Sing nomor. Toko Nyoman Tompel. Eh, orang kadang ibi aja cang ke toko, meli Pak Dendi mang seragam. Mari bi Bang Pis meli. Oh, bener, barak warnané. Iya, barak. Nomor 9 dari PDI Perjuangan. Iya, né kadén né. Lu kadén ci, ibi. Calon sekprin. Eh, oh, ini apa ke proyek mau ngadu kaluluk? Kadén ci molen. Ada molen baru. Né meli kebaya 1.800.000. Badingan 1.800.000 cang meli dibi. Jeg ada nuk di mana 1.800.000. Eh, Pel. Pel. Bengong apa balik? Sakit hidung kenceng. Cuk. Ini langsung. Tak ada pulas ta. Aja sing tawang apa, Mai? Adané né tawang baju, Bang. Né adané kebaya, né adané angkin. Bang. Betul. Angkin né adané ampo-ampo. Lajin bulu nak nyambut braya, pang nyak mawa pakaian liku, nya namun dari liku man itu ibu-ibu gedé-gedé itu. Né ampo-ampo, Bu. Niki adané oncé. Betul. Dan niki mending, Bu. Hah? Lamak, oh, dua ikan-ikan hari ini. Niki wasané lamak nih. Betul. Dan ane sang sami niki wasané lamak. Yén jemak limané bo mai baru lamak. Ngeres ke otak nih. Apa adané? Lamak. Lamak. Oh. Oh, patuh, patuh serane. Lamak masih? Ah. Mémé cai ngelah niki, tapi bawa beringket. Ah, ah. Sing, sing berada, sing, sing, sing misi mote sing. Mana apa sih? Misi bulu-bulu. Oh, apa adané? Lepet. Beli, beli, orang nyamuk. Ijo nih, ijo nih. Ya, pahit sih. Aduh, di gumi seni sih nawang lamak. Aja, Nenek. Apa, apa? Di beden matahari ini. Ah, matahari. Ijo dong, Mas, nih. Apa? Ijo dong, Mas, nih. Apa? Lepet. Mungkin begini. Lepet, cang ijo. Oh, ini sih lepet. Apa? Kobokan. Nguda beli liu munyi. Liu munyi ngobrol janji. Jungklang jungkling mencintai. Nguda beli mengingkari. Aduh, sakit hati ini. Udah nyai liu munyi. Cara mémén cang cuma. Liu munyi pasti mati. Jungklang-jungkling mati tukar, anak nyeleng sing merungok. Aduh, hati ini. Nguda nyai liu munyi, cara ngeceleng cangé cuma. Liu munyi lebihan tai. Jumplang-jumpling mengoncengi, tunggang-tungging menyirem. Aduh, pengit tai. Ada nyai liu munyi. Ciri-ciri jelema sing bisa magending. Iya, sing bisa magending. Masih bisa magending. Lah, bau mama. Jebuli, cicak. Nah, men, né, men. Ada di cang belog, di cang Gianyar liu ada rai péné di goyang ke. Gianyar tau, Raka Sidan. Iya. Raka Sidan. Raka Sidan uli di Sidan tuh. Tuh, Bu Gianyar lah, coy. Buat mengenai si cereci, sing kena ban ngorahang apa, sing kena ban ngorahang apa. Ember riki kedék, masih patuh, masih. Jadi sing bisa magending cang lah. Saja bisa magending édéngan. Nah, jadi, nah, ini dengan sami dia akan menembangkan sebuah lagu, lagu terbaru niki saking semeton titiang niki, niki asliné uli Keramas nggih. Adané Rawit niki, Rawit. Saking Keramas. Oh, udah tahu. Lagu terbarunya berjudul Susi Sawati. Mambo ya, mambo. Adi Keramas kok. Sing Keramas, uli Keramas. Bumi Keramas. Gianyar. Tapi lagu niki baru nggih, nunas ampunang nyén édar niki. Mangda tiang uyut nyén. Niki lagunya di YouTube ampun beredar nggih. Balik Rawit. Maksudnya Susi Sawati, Susi Sawati. Rawit gitu kali. Rawit tuh wiwit kali, wiwit tuh wawan kali. Rawit gitu. Kau udah Di ngumpul gitu aja kenal ngarti wit. Tahu, tahu, tahu ya. Susi Sawati. Tahu, tahu, tahu. Tahu ya. Tahu ya. Jelek tuh bunyi ternyata sih. Nah. Tahu ya. Lu ngomong wae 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 mai lau gitu. Di sange kira si lau jawaban. Tahu ya. Mau. Oke, coba Ji. Ayo, dulu nanti saya sampai di dalam tembangan sebuah lagu terbaru sangat tebal dia, Rawit dari Keramas dengan judul Susi Sawati. Udah sama tangan. Oke, udah sama tangan. Susi Sawati, Susi Sawati, Susi Sawati, Wati Susi Sa, Wati Susi Sa, Susi Sawati. Orang je berawet naik. Susi Sawati, Wati Susi Sa. Mulai di sange ganti ke lagu YouTube ini kan. Cai jamune awai ke sebelum ni. Ibu tu Dendi, Dendi ibu tu, ibu tu Dendi, nyai ya buka proyek. Ngadu dulu. Lagu ni gini, nak lagu ni gini. Lagu ni gini. Apa ke? Ini baru dua beli sokir. Iya. Ini. Baca dulu nih, baca dulu nih. Baru dah. Lempuyangan lo, beli sing idang nang ai lo. Lempuyangan lo, beli sing idang sedangkan ilo. Bunyi lah gendeng itu. Ini baru lempuyangan. Ampura ya, ini lempuyangan. Adi lempuyangan. Ampura ya. Adi lempuyangan. Adi cek cang lempuyangan astaga ini wah. Ini baru dah. Ini bisa-bisa nih. Gini. Malam ini udah kayak di Pura Taman Sari itu sudah saya siapkan. Lagu-lagu DJ Maesa. DJ Maesa. Oh, iya, lagu. Ayo, gini, gini. Sekarang bisa nih. Peteng-peteng umah sepi. Udah masih ada cuma. Aduh, jelek banget nih, Jani. Pintu masih berkunci. Oh, kita ke kamar mandi. Dapat Jani, Jani duduk aja. Wani. Ini apa? Aduh, masih masalah dong. Ada nama cicak nenggil, ada nang cenenggil belak, jangan. Peteng-peteng umah sepi. Kurang sana cuma. Udah, udah, gendeng, gendeng, dek, ulit, dek, duet, nah. Tapi ada dong. Dek, ulit tuh. Nih, tentang bulan tuh. Ah, nih, nih, nih. Ini apa? Tentang bulan, bulan. Tentang bulan. Ah. Ini tentang bulan. Ah, nih, nih, nih. Ijo, bulan sing ngena uling ini. Ada nang aja ganti. Rap nih kan, rap nih, rap. Sudah cuek sama dalang buku-buku dia melipur. Ada uling sudah dinakan. Kamu lo sudah dinakan. Terus yang begini dulu mau ke mana? Ijo bulane sing ngena uripe, kaja kangin kaon, pejalane jogati. Yang saya demen lagu tuh. Oh, menengkel. Ane saya saup sangkol tuh. Ane, kayaknya bener saup sangkol. Ane, kayaknya. Beli kulit cerik-cerik cerita dia. La, la. modél mesinnya Betara. Ajan sekana. Ini busuk tuh sama dia. Dia nengok kalau dia. Susi Sawati. Ini gitu anak kenal. Ini bungut cangé begini itu. Apa aku tiba ngajak jelema gitu? Gara-gara nyisip bungut dadongnya suka milu cangé. Ajak cang pengaruh, Bang. Tunggu, tunggu, tunggu. Wati Susi. Tak boleh cang, boleh cang, boleh. Lo, mula jegég lo, gaé beli, setata jatuh hati. Lo, mula manis lo, kenyem adi, ngelah ngening beli. Beli cara tadi. Eh, ngoyong, itu, itu, itu. Beli ke Susi Sawati, lagu duet. Oh, ada nang gitu. Nih, kita mau bisa, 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 bisa. Beli tabio cara beli. Ada bubuk, bubuk, bubuk. Duet, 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 si. Anak gue ke sidang. Susi Sawati. Ini suba aketi manumadi, dadi anak muani ngelah tunangan cara tau. Dugas nganggurin ibi, iluh mapakaian seksi percis cara celeng ma enci. Dugas ento pas nak umahné sepi, misi lampuné mati, iraga negak di sisi. Limai pakai jani mumpung umah jani sepi, jalan jani saling bisi. Ketuk-ketuk payun beliné jani, nepuk kening, li. Lila, lilu, lila, lia. Bukan. Ini gitu. Tengilem. Nih, oren, nih, oren. Nih, oren. Ini anak kok gitu. Ini, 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 oren. Oke. Rumah, saya tuh siapa ini balik? Cuma ini besangkir. Nah, nah, nah. Udah, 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 udah. Ketuk-ketuk, payun beliné jani, nepuk kening, li, li. Tengil, boy. Sing tau nih, nih. Konden, raga. Nih sesanti, beli nitip uling duri, cina dini misi dai. Eh, Susi Sawati. Resem. Ya, soroh gitu ketawa. Wah, bos, sing apa? Uri, uri, urik lagu, dong. Apa? Apa? Bos, sing apa ada uri, urik lagu? Lirik. Oh, bang, uri, uri, uri. Lirik. Uri, uri, uri. Lirik. Uri, uri. Sing uri, li. Uri, uri. Li malu nih. Li apa malu nih? Mendorine. Jet ada, ada. Kan iki tau mara ya. Sing ngomong apa? Adi bepinang. Oh, bepinang. Adi ngindang. Adi ngindang. Padahal awak gedé. Adi ngindang. Adi ngindang. Yang kene. Adi ngindang. Ama, ama, ama. Gending. Adi ngindang. Gendingan, gendingan, eh. Oh, gendingan. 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 Sawati gitu kan, Jimmy. Gendingan. Ya, seneng ya, Cak. Adi ngindang, buka gedé sesapi, beli ngintip uli deket adiné kembang bayi. Rasané kadi mangipi, laksanané ngajak beli, nu pasti bisa lenggisi. Adi seduk, adi seduk, adi seduk pasangé, adi seduk pasangé. Amah, amah. Adi seduk pasang. Iya, lamis kéné bungut ci. Jeroné istri sira jeroné. Yan gua sing bisa ngening siap bungut ci. Bener nak kéné nak inan-inan arja di. Ya ratu nak suba tawang cang uling Tabanan nak mula sing bisa men beli uling Gianyar kéngkén. Bisa. Pasti dua. Jero istri titiang dawega. Ayo Mas sholat Jumat dulu ya. Ci da ngening. Jero istri sareng kalih. Misi sing gedé. Tiga dan jero iki. Baru sih gedé. Sapa sira jeroné ayo. Jero. Jero sareng kalih dados kini tiang metaken sapa sira kesujatian jero niki wénten. Titiang wantah ngaturang ayah. Iya, jero pengayah meniki sira niki. Iya ratu, titiang wantah Widyadari. Yan nyingaku Widyadari cangkling malu mulih. Mirip punya suara. Widyadari potongané. Jero, yén jero dadi Widyadari ngetang program diet berkala. Oh. Menapi nika yan dados titiang ini? Ané belek-belek ajeng. Nah, modelné. Muncuk kain cicing, kain belek. Nang sekan ya kenah jeroné kal ngorain ukuran. Ané paling aluh. Apa? Bedik angaraga ngajeng melebihin meju. Do salah tampi sang jegég. Yo, ini dewa salah tampi nak ada betakon. Ada betakon orene mana? Iya, moko-moko kene bis siap menggoreng sing dadi dah. Ih, dadi. Walu bedik. Tolas. Ya, jangan dong. Lakar bis siap menggoreng. Dadi bedik. Lolor bungut lolor. Mohon malu malu. Jadi kene tiang nak wenten yadnya ring Taman Sari. Nah. Jadi lakar nyirih. Mak, mak. Ngerereh ane madan utama. Sampun seliputan kuwi. Ngerereh sane muasta daging ulam yadnya. Angge titiang penyenuk. Ngerereh saha daging sane muasta pala bungkah, pala gantung, pala sari kelawan pala ramat, gumanti sida puput yadnyan titiang. Yen inggih sapunika mangda tumus pangubaktin titiang. Tapi titiang polih nomor telepon saking Pak Putu Dendi nika ngalih lo kembung. Kalangen ke proyek ngadukang lulus. Yen titiang maretan nikentan niken ken Pak Putu Dedi. Yeni. Sorry, Bos. Pak Putu Deni, yen tiang ben manisaken nyidang. Saja, saja nyidang negak di kursi panas itu, mok lo kembung sudah di pragina, mok lo kembung kalangon tiang sepri. Wah. Keto jo orang. Yen ragan bener orang sekpri. Sek bebas. Gak ada sek. Sing masalah. Yen suba sae Pak Putu Deni. Kaljang di ruangan khusus. Oh, sedang lu. Kalau kontraktor, kalau perusahaan kontraktor, ilo kaljang di ruang kontraktor, kaget bedak tinggal buka yang seret, jero kulkas. Sekan-sekan beli. Nah, yang nak barang-barang nak di pengayah ini di Pura Taman Sari. Iya, Bu, gitu lah, ndak ada apa jadi ya, yo. Apa jadi boleh pengindah mana? Malah ndak ada bang barang-barang, yadnya suba pragat, kecuali ya sing lengkap, yadnya ini kengken. Iraga ngelah cara calon DPR uling di sana, lantuh minangun, mangda nyangkepin yadnya iraga sareng sami. Ayo nggih, kadurane para semeton titiang sareng sami kangkat rauh di kidung titiang nyarengin parikrama puniki. Menawi wenten langkung atur paribasa titiang, tanggal titiang aturang titiang lungsur geng pangampura. Titiang saking Konto Mas titiang Sengap. Titiang Tompel. Titiang Sokir. Titiang Lo Kembung, titiang Lo Cablak. Sarengin antuk Putu Dendi Astra Wijaya, Lalu Wiwit, Lalu Segegong, nglungsur geng Candu Kumara. Apa? Segegong Susi Sawati, nglungsur pamit barapan antuk Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Alon-alon, sami ring mangkinge. Sampun kalih dia.